Nej ntsia na, yog Laus Pav no na, nuv tau tua tsi? Ntsia tsi? Nyuam qhuav tau kiag tam sim no. Ntses daj tav yog. Coj mus ncu puas qab tus no qab na. No yog nkiag yias nuv laib na. Kuv twb hais nej tias nkiag yias yuav tsum laib na ua ntej na. Pro na no na. Kuv twb hais koj ne ces tus next yuav tsum yog ua neb ob tug no na. Neb tsum los paub qhov chaw ntawd nws nyob hauv na. Daws lawm koj puas txawj daws na? Daws ntses na. Tus no coj mus ua ntses maj no mas qhav tas tas tus ko. Laib kiag ntawd lauj. Qhav tiag tiag, zaum no tau noj tiag tiag li. Cia los, cia tus no, cia no. Nej puas ntseeg kuv tias nkiag yias tsum laib ua ntej no? Tseeb, koj nuv tau dab tsi yog? Ua cas es koj tseem mus nuv tau rhawv daum xwb? Muab kib los. Tus no txhob puab dau na, tom mas na yog kws tuag, koj yuav muaj cas? Pam fam sab. Ces coj mus ua kua txob xwb. Txhob puab dau, tej me nyuam khaub khaum no kws tuag. Tus koj ces kab ces nyaj tsis los ib zaug ntxiv os. Koj yuav ua cas rau nws? Koj cuam seb mus deb mus cas xwb a. Tub, tas nrog koj lub zog no, lub pas, koj tsis ua zaub puas raug tus ncej tod. Os, cuam seb koj cuam mus deb mus cas na. Cuam seb koj cuam deb mus cas, cuam. Cuam koj tes tua. Txhob tab plaub na, los nag txob nroo tej tso na. Cuam lawm. Txhob ncauj ntau tau kua haus na. Cuam na. Cuam seb mus deb mus cas. Cuam mas. Ua ploj. Txoj kev txog puab, nyaj tsis los thaib zaug ntxiv os. Cub rub pam ntxiv os. Laib tug ntxiv yog. Ua tij feem laib tug na. Luaj cas, luaj cas, rub kiag soj. Ua, tus thib ob ntawd yog. Kuv twb koj tias koj yog tus next ne, koj puas nco qab? Qab lawm, qab lawm, twb yuav los tsis mag. Los tom no qab, los tom no qab, tom no. Ces ntxiv nkiag tus, nkiag tus no na. Coj mus no lauj, coj mus ua ntses. Ua, neb ob tug no cas hnub no neb keej luaj li yog? Yog. Lawv noj mov hnyav na. Lawv tsis me nyuam na. Cov no pas nig no. Thav lab pias na, cov yawg. Laib kawg, laib kawg. Tus ciaj poob hauv dej na. Lam na. Ua tus ntawm koj ne. Cov a npaum muaj ib rab poob hauv na. Thav lab pias. Kuv twb hais tias koj next no ntag. Tus no yog feem muas na, nej puas paub ne? Tos wb thaij ib tag rau tuav twj. No txiav dam yug na, cov no mas txiav dam yug xwb, tsis yog tias peb mus nuv tom lawv cov pas dej na. Kuv no txiav dam lub pas dej na, nws los txog no nws mam li khawb lub pas dej no, nws mam li tso cov ntses no, cov ntses no twb loj mus no na. Leej twg xav noj uas ntses xov xov ces tuaj ntawm no, xov no xov no ho dua li cov ces tau yuav tom tab laj xwb na. Tuaj tom no mam li nuv mam noj xwb qab na yog. Koj nuv laib kiag ntag lauj. Kuv nuv laib na tus no. Ces peb coj mus cub ua ntses maj nau yog. Yog tshaj plaws. Nws laib tiag tiag. Muab ua txoj liab koj na, nyob no ne. Chob kiag rau. Chob kiag ces, chob ces. Peb cia coj mus ua plas lawm, plas ntshav ntag na. Lwm xyoo ces tseem loj dav npaum xaij no. Thiab tseem muaj me nyuam thiab ne. Ces xyov puas tsis phav tus me nyuam no li os, cov no mas yug me nyuam coob os. Thiab cov no heev os, cov no mas cov ib kov tsis laib na. Meskas hais rau kuv tias cov no mas thaum deev ntsuag los mas lawv muab lawv cov me nyuam nqos kiag na. Nqos kiag npuav kiag tiv thaiv no na. Ces twg twg noj tsis laib lawv cov me nyuam li os. Tso ntawm koj xwb mas ib pliag mus ces ntog nkaus xwb. Nws npuav nws cov me nyuam. Kuv tseem tab tom yuav nuv na kom laib no koj twb ua ntej ne. Laib yog. Ces muab qhov koj tso ib tsham nrog qhov ntawm koj thiab, muab niag koj ntxiv rau thiab. Pas duv los muaj coob. Nyob tob tob os. Lwm xyoo mas cov pas duv luaj tus ntiv tes no mas tseem loj na. Laib kiag. Ntxiv tus koj ntxiv xwb mas. Ntsaws kiag hauv xwb tau. Tau mas, li koj xwb tau mas. Muab txoj koj zawm kom tseg me me. Ok. Tso dej kom txhob qhuav na. Ces peb coj mus ua ntses npoj noom no na, tib pliag no na. Kuv kom lawv teeb lub qaub tos lawm. Teeb tsu na, teeb lub tsu tos. Kuv kom lawv teeb tsu tos ces peb coj mus ua ib. Qhav kawg nkaus. Koj muab ib tug pas txhom rau koj, koj muab khi rau koj. Ua zoo nws lawm nrad ces koj nyuaj siab thiab. Ok, mam nuv dua. Koj yuav luag plas ntshav tiag. Tus koj tseem loj tus puag ta yog. Txaus yog peb tug lawm yog. Qhav tas tas. Soj tus koj muab tig zoo na, tuav lub qhov ncauj. Tuav koj sab tes tod, tuav lub qhov ncauj. Tuav lub qhov ncauj kiag. Koj tuav lub qhov ncauj mas koj thiaj paub tias tus ntses loj tsis loj. Zoo nkauj kawg yog. Koj twb poob plaub zaug tab sis. Ok, mus thau peb, mus thau ob tug tid los ces peb mus lawm. Cia peb mus lawm. Peb mus xwv ntses tso. Pam Xeeb, los peb mus xwv ntses lawm. Tau noj lawm. Hnub no tij Feem ob tug, tij Nkias ib tug lawm, neb tsim nyog caij tsheb 2 xuab moos tuaj lawm yog lawm. Yog, tsim nyog tuaj 2 xuab moos lawm. Mus thau koj ob tug tid lawm. Thau ob tug tid los ces peb coj mus ua qab mij xej lawm. Cov ntses no mas fresh fresh no mas peb muab coj mus ncu lawm. Kuv twb kom lawv teeb lauj kaub tos lawm. Niag koj nuv tom qab, niag ua ntej tuag. Los, ua tsis tuag li. Cov no thev os, cov ntses no tsis lam tuag nyab. Cov no, tsuas tus nqa los tom no thaib tag dua. Ua cas koj yuav mus keej npaum koj na koj na? Ces koj tso plhuav no koj sim nqa los xwb na, tsis seem. Tsuas tus. Peb tug pam niag na, cov no ntshe ib tug no ntshe yog ib phau tawm los yog los ob phau na? Yuav tsum ib phau nce na yog. Lwm hnub 10 phau ces tus npev nws nqa tsis laib los lawm. Tsis laib tiag. Cov no xam maj loj txog 10 phau no Meskas hais na. Peb yuav ib tug yog, cov no peb mus yuav ib tug yog $1 xwb na. Thaum koj yuav na, muaj ib co 69 xees xwb. Order online na. No kuv muaj qhov chaw tom Tennessee lawv xa tuaj. Mail overnight. Pam niag na, lub pas no ces pas thiaj yog muaj pam niag tiag tiag. Xa cov lub ob nti xwb ces koj lub plaub hlis ntuj mas thib cuaj kuv tso ne. Es koj saib tam sim no twb luaj no ne. Hnub no yog vas thib 9 hlis ntuj vas thib 11 ne ces Tsib plaub, tsib rau xya yim cuaj, tsib lub hlis xwb hos. Lub no lawm. Ces nqa los xwb. Yawg no tau peb tug lawm. Yog hauj lwm kawg kiag yog. Koj mus nram liaj ib nyuag tag kis los xwb ces yog tau no ces pab niam tub luag ntxhi ntag lauj yog. Nej cov niam mos ab nyob Nplog teb na, nej xav noj cov ntses no no ces nej tau cov, nej puas pom cov pab thas no, no pab thas Vam Xeeb na. Los pav lawm. Yog kawg. Tsim nyog tshaj plaws, nyiaj Hmoob kiag. Tso tso tshaj plaws los tod, kuv tos no tshais, kuv tos nej ib hnub no. Kuv tos nej tuaj peb ua hauj lwm hos. Ces peb mus noj na, peb coj mus cub noj na mam thaij dua na. Koj mus nuv ntses los yog? Koj tau tsawg tug? Tau peb tug. Puas yog ua tsis ntses tsi? Tib cov pas nis xwb na yog. Pas nis los? Lus Hmoob tsis paub tab sis thaum ib Hmoob hu tias yog ntses thaj phav yog. Ntses thaj phav. Ntses pas nis ntses dab tsi? Ho Amelikas ne, thaj lab piam. Wb mus saib cov niam tsev lawv. Ua lawv tseem koj rooj thiab. Tim no ntshai laib lawm. Nej xav li cas lawm? Pas nis no. Tsis mog. Koj ua koj thaj ib kiag mas. Ok, li cas tau, li cas tau. Tau kiag, tau kiag. Pleev kiag ntses xwb. Xis xoj kiag xwb na. Koj saib lawv twb noj ntses no. Pob kws. Hav tiag. Ces peb yuav ua hauj lwm sai sai no ntag. Tus a cas ci nqaij qab tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Oklahoma yog tus no na. Nquag tas tas. Yog no mas nquag tiag tiag no. Ua teb los nquag, ua tsi los nquag. Cov no yog tas muag puas yog? Tas muag teb ntag. Qab tiag tiag, cov tas muag teb no thiab uas cov nqaij nyuj ntawd yog. Wow. Nyuj qus yog, nyuj qus lawm, cov nyuj no nyuj tham mas xaj na. Nyuj tua na, tsis yog nyuj yuav tom tab laj los na. Peb nyob teb chaws no ces cov nqaij Walmart thiab Costco yog peb tsis noj li. Peb noj tib co nqaij tham mas xaj. Cov ntses pas tas na mas yog. Qhia na, tab tom yuav ci tam sim no na, pleev ntses no ces peb txiav txim siab tsis cub. Peb muab ua no ces noj li tim Thaib teb na. Nej cov mus Thaib teb ces zoo no ntag na. Cov hluas nkauj Nplog pem Phoos Xas Mas thiab nram 52 na yog. Yog kawg, yog tshaj plaws. Ces ob yog no na, tus no yog ib tug a cas ci nqaij thiab, Vam Xeeb na, nyob uas Eau Claire tuaj na tus no. Sawv los nrog peb nyob no. Yog kawg, Eau Claire no yog lus Fab Kis no na, pas tas peb nyuam qhuav kawm tau lo lus Eau no yog uas dej yog, Claire no yog dej ntshiab, pas dej ntshiab na. Pas dej ntshiab no nyob Eau Claire nyob tom Saint Paul tod yog 1 xuab moos 30. Ces hnub no peb nyob li no na, cov yawg na, peb mus nuv ntses los ces peb, pas tas peb mus nuv ntses pab nram lub pas dej na, puag nrad, ces los txog ces peb los nyob no ces qhov no yog peb lub rooj noj rooj haus na. Ces ob yawg no ci nqaij hauv no. Tab tom uas tshav tsis kub nej thiab na, chim no na, ob yawg na. Nej tuaj saib kuv, nej tsis tuaj qhuav xwb, nej nqa nqaij qab mus no tuaj kuv noj ntag. Kuv twb tsis hauj sam ne. Tus no yog, tus no mas tus a cas tua nas xwb na, yog no. Cas tua tau ib tug noog thiab yog? Los, ho koj ne, koj yog qhov keej tshaj plaws yog tsi? Nej cov npias nej ua twg lawm? Muab nej cov npias los mas. Ua nej tej npias lawv muab thauj os. Lawv mus nram teb. Ib pliag, ib pliag peb mam li tshuav, tshuav mus nqa no.